Bunggaran gadan gulan di gabanguran di randian nilan di sidi pak maruasan lagu gua si duru inde daw solo na badan nallo si popangalu laban di daw di valempe na bore di dagulla di daw di lambuan na sulo padang padahal di bunga inde randan di bodo kuda umay di dongkonan kada padahal di goga inde eleng kuda rak doli lagu dome di palang kapari tona bisara lagu gua lame kada beda rogo suling kararak na lame siman na rogo duri yang mana abina Dewe tom pabindan inde dengkana sara tom padunan inde batukan pinanda bisara Bapak Upati bersama Wakil Upati yang terhormat lame kada beda rogo suling kararak na lame siman na rogo duri yang mana abina nama de pangalisuan na de tondo panguran di radian na de pangaleon inde padang dua balok kalebo batu lamparan dilik na padang di rante pao di gente padang di rante mendurung ya tondo na burung-burungan tondo po pesimbongan to tangan dia ukunan to talo tambo Bagaimana lamesi mana rogo suling kararak na laming kara pada rogo duri yang malabina Deme itu di annan nulilian deme itu di palumpunan kada Deme barana kalando deme lamba paunganan di gente dolangan ni pak bekutanai sangka tuin tiga tapak pailai bisara pesalu sangka pagantian ambi Makalima nalame katabe na roko suling kararak nalame siman na roko timbang madatun na duriang makaraing na Deme to tangame kataka deme to tangame kaboyo lusaulu lomayum patale ambon sukaran na luna puangon nambodi na masak kareba kaparanuan nilampai dun tarak bakaraing na datun na suruga di gente yang mau nipo biak marurungan daun de guli na padang di potet di posulo sondo daun de kalau pakan ali podainan sanda kalua di gente temei tompat ale ambon sukaran naluguna puang usiaran sangka na bela abak tuang pandita siswa majelis gereja Mindo do tiumba jomek pira-pira bekalukan Makalima na lagu kuwa siman roko suling kararak na turiang mala abina Deme tontananan tuar rondon usa pambatu melolin Geden diangin dio mai bara di paturan-turan Anna papaya toda kada anna rindingi kada turu Toma parenta siswa mintu sang ayo kalambana Makalima na lagu kuwa tabe roko suling kararak na turiang mala abina Lagu sang ayo kakalamba ku sang gandang sampul alingku sang la apala apauninku Ko to di posaruran saada pudung na tololo minna gamaranna Gora-gora mali itong kasanganna Tongkonan kada pak gantiananna Makalima na lagu kuwa tabe roko suling kararak na turiang mala abina Lagu angga si tondara ringku silo si tangke mayangku Koi demei Todangun ni sangkadani Todangun pampak wisara todolo Tomangura tong kasanganna Makali makna ku kuat tawi lagu kita masola nasang siman lagu makali makna kita nggamayri Totama duga totama solo toti umbak meran di mana nipu tiku diri kena wai diem bonna bura-bura sapak nasak ke malino angga toti umbak kadelekan nalo angga to wudu kakin dekanna dedau iti lambuan na sulo padang dai kini pasal ya rinding Ipa tale kok nama nanga banua mintu kini bekatawe insilele kini pesimani apa lagu garonto ini sampakna kapak maruasan
lagu laluan inde singgi siurana kapangmur randi-randian. Apalah lagu bobong bolaan niku palanda kan daure ku muade mani kadaku salaku dan langan ku tengkai kalau tang langan maniku dan gayang silawiran tanggen dega maniku patiam pantara pangasiton da belalan. Buang daun de tangan langit do kau badan daun de mali sunak na batara dua. Iya lagu pak buangi sandaran dan lagu pak kolak itu sandabi ringina. Iya anggan tato sai di onderan teto limbong inde tandu di kundai rara. Oke nih. To limbong lante pak marua santo tasik ilante pak rande-randean. Lagi kuat betasi para papa masola sang tasi tampang kamairi tarapa lalu kadi pasial la pontolo lapa tasi panapi balu sopa bilan nalalangan balagu luar rarak lain de balagu tendeng bulan inde kada nenek bisa rato dolo si jideno inde launggaronto inde ada natanan talang nenek mangan sangka main pun narandu kambulu wala todolo topang lentenam padi kuat. Iya mau ada dipo ada, iya mau sangka dipo sangka. Tontong di rundu nambulo rak dan di tete malawangan ke bendan nih. Ada na rambut tuka, lada na rambut solo. Lagu ku ambil boleh lah temiku pau sumbong puduk kuku muata linting lengkoli lagu. Tuku mua lagu ku boleh kure sumangana sumpah sabak parayana. Kure sumangana indek padang tua balok sampak parayana indek dainan tumbuh kolau. Kure sumangana inde padang dirante bau sampak parayana inde dainan dirante mendoro. Kure sumangana ngana to sae siduru solo nama tanalo sampak parayana to tutun sipo panglola banti palempina tidau redena gula tidau tilambuan na sulubana. Tang lagu pakalan do tinting mora tang lagu pemaulang lambe emora. Belan na inde kemi tiro na aduka mai tung kami pada pai mai ta inde kale misangku. Ko pia patura dingko bola pabentaru kangku. Mane tali banduk mane songkok pedadaran. Budak pakada nere tangku lambik bisa rado dolo tangku karatuyenna. Apa kadang nari nenek kipo nenek bisa randar tido todolo kipo todolo. Dokumuan akuan nato nenek kudu tahu pangalalalangku kenindang ko di potang lambak ke di landolalan di ko di palok lebar anak. Po kadanan tasola sabuk nanta si rondong angku taroi ko panoto angku bengko mak tang salah. Susi milante si turu solok nama tandalo tedau lalambun namu batun nakulla. Panganan nami motebe pak palumpum mimo inde langan teku dede tampo inde kurandu mata kataunan baik pada modadungku sampak lante ma'allo do demo sumpu ngakutende ngelante kulla do tende ngelante ikuade no bupak da bupak paraya di pemaraya lana dukai mana papuang lana kukaran kalu dende do kawanan tatuntung morasi tuntun tua rak dan sitan di paraya. Masih asambuk rakat alamatali ngararak tawasulan asama wombaluang rakat ilanang tawasuling bulan tangga bail lalangan kimak kadatongan lain dek kimak tundung aleso tasi lele bekayo ko bira-gira kasular saja lele ke bekayo ko tau lebih bisa ko boleh narina barua ure sumaga abala gugone pamadi kadang gudi baik nggak bisa ragu dulu pak di lenggok bisa kan
lagu gua puang padudulalan nak gua nenek gua melona dorang gua palolongi minna na gua di kaluku anna lolong tang pakundu na diwasi tang pakalubampan angke manda makbala golong rintin makulam bubam bapina lante kulla lata padu laku semangat. Iya, sekali lagi kita beri aplaus yang meriah untuk peserta dengan nomor undian 34. Baik, kita akan menyaksikan bersama-sama perolehan nilai yang diraih oleh peserta dengan nomor undian 34 berjumlah 78,60.